appreciate your hospitality. Vinaka vakalevu. Mr. President. Bula vinaka. Pleasure to meet you, sir. Foreign Minister. Bula vinaka, sir. Minister, welcome. Minister of Fisheries. Oh, bula. And acting head of mission here. Hello.